Le Máirtín Tom Sheáinín, tuar na haimsire agus i gceann uair a chloig, Caoineadh na Maighdeana ar Fíorscéal. Ach anois díreach, seo chugaibh ollchlár Ros na Rún. Tabhair faoi le Gael Linn. Mo, déan deifir! Beidh an bus i nGaillimh sula mbeidh tú réidh. Nach cuma, nach mbeidh mé in ann ar an ordóig. Ar an ordóig? Nach í an sáirsint do mháthair? Caithfidh tú a bheith ag 'spáint deá-shampla do chuid eile. Leag as léi. Ok, tá brón orm. Ach tá an rud seo ar fad dochreidte. Céard atá tú á rá? So, eh, bhfuil tuairim ar bith agat cé hé d'athair fós? Níl. Bhuel, meas tú Garda é féin freisin? Níl cliú a'm. Bhuel, sea, tá go leor buntáistí ag baint leis gurb í Úna do mháthair. Ar nós céard? Bhuel, cuimhnigh air. Má dhéanann tú tada as bealach, is dóigh go mbeidh sí éasca ort, agus chuile sheans go dtabharfaidh mé caicní in aisce dhuit. Lee! Ok, níl mé ach ag rá. Dún do chlab. Níl fhios a'd tada, ní thuigeann tú rud ar bith. Bhí gach rud ceart go leor. Bheadh chuile shórt togha dá dtabharfadh daoine áirid aire dá ngnótha féin. Go raibh míle maith agat as ucht do chomhoibriú, a sháirsint. Le cúnamh Dé tiocfaidh sibh ar an scabhta seo sar i bhfad. Slán agaibh. Slán. Slán. Ní bhfuair siad aon duine fós, an bhfuair? Ní bhfuair, a Chaitríona, ach, ach fuaireadar ar ais torthaí na dtástálacha fingerprints, ach ba le foireann an raidió amháin iad. Ní cheapann tú gur duine den fhoireann a rinne é seo, an Bhuel, tá gceapann? súil agam nach ea. Bhuel, seans maith gur chaith an té a rinne é seo miotógaí. Sin an fáth nach bhfuil aon fingerprints le fáil. Tá's agam é sin, a Chaitríona, ach nach bhfuil sé aisteach nár tógadh aon rud? Mar shampla, tá an trealamh ar fad istigh anseo thar a bheith luachmhar, agus bhí airgead tirim insa mbosca mion-airgid. Ní dhéanann sé ciall ná réasún. Seans maith gur tháinig Daniel isteach 's nach bhfuair sé seans tada a thóigeáil. Nó b'fhéidir gur gasúr a bhí ann, ag imirt dares. Ní dhéanfadh gasúr ionsaí mar sin ar fhear fásta. Bhuel, ar labhair Daniel leis na Gardaí fós? Sea, labhair, ach níl mórán cuimhne aige ar eachtraí na hoíche. Fuair sé bascadh ceart, an fear bocht. Ó, cén chaoi a bhfuil tusa, Daniel? Ó, chomh maith is a d'fhéadfainn a bheith, a Mháire. A Mhaighdean Bheannaithe. Cé a chreidfeadh go bhféadfadh a leithéide sin de rud tarlú i mbéal an dorais sin? Ar rug siad fós ar an té atá ciontach, meas tú? Ó níor rug. Ach ná bíodh aon fhaitíos ort. Béarfar air agus gheobhaidh sé gach a bhfuil a dhul dó. Féadfaidh tú a bheith cinnte dhe sin. Ó tá súil agam, a mhac Dé, go bhfuil tú ceart, a Daniel. Mar is ar éigean atá duine ar bith sábháilte ar an mbaile seo anois. Is nach bhfuil fhios agam é. Breathnaigh, Daniel, is dóigh, beidh mé ag dul síos ag an séipéal ar ball mar tá cruinniú beag thíos againn ann. Agus lasfaidh mé coinneal don Mhaighdean Bheannaithe go mbéarfar ar an té a rinne é. Bhuel, níor airigh mise duine ar bith ag caint ar an troid a bhí i dTigh Thaidhg an tseachtain seo caite. Bhuel, dúirt siad gur tharla sé taobh amuigh, ar chúl an phub, déarfainn. Chuile uair a chuireanns mé ceist ar Dhonncha faoi, faigheann sé chomh haisteach. Tá súil le Dia a'msa nach raibh aon bhaint aige leis na leaids sin nó feicim gur bhog sé isteach leo sa Spidéal cheana. Ach ní dóigh liom é, a Ríona. Sure, níl ann ach go bhfuil sé bogtha isteach leo. Ní bheadh aithne ceart acu ar a chéile fós. Fós. Tá sé cineáilín aisteach, nach bhfuil? An é nach gcreideann tú é? Bhuel, má dúirt Conall go b'in a tharla, chaithfeadh sé go b'ea. Ní inseodh Conall bréag. Agus Donncha? Donncha? Níl fhios agam céard a chreidim uaidh Donncha na laethanta seo. Tá an leaid sin athraithe an oiread. Cén dóigh? Bhuel, Tá sé ciúnaithe síos an oiread. Seachas nuair a bhí sé ag ól chuile lá beo píosa ó shoin. Níl fhios a'm. Is cosúil le fear go bhfuil go leor ar a intinn aige nó rud eicínt. Right, bhuel, caithfidh mise bualadh suas chuig an raidió leis an bhfógra seo. Agus gabh i leith, cé chaoi a bhfuil mo dhuine ar aon chaoi ó ionsaíodh é? Daniel? Níl fhios a'm. Agus is dócha go mbeadh tuairisc éigin acu sa raidió. Labhrás Mac Raghnaill anseo. Bhfuil na Gardaí amach fós cé d'ionsaigh Daniel? Ah, bheadh a bhfuil faitíos ort go mbeirfí ort. Cé mhéad uair a chas mé ar a Chaitríona nach mise a bhuail é. Tharla go bhfuil blastíní ansin ag iarraidh greadadh a bhualadh ar an mbiúnach sin. Bhuel, tá aithne a'msa ar dhuine amháin a bhí réidh leis an mbithiúnach sin a mharú. Tá's a'm gur tú a rinne. Tá praiseach déanta a'd de chuile shórt a bhí muid ag iarraidh a chosaint. Bhuel, ar a laghad tá tusa sábháilte. Bhagair an bacach sin ort, an muid go raibh sé ag iarraidh codladh in éindí leat, a Chaitríona. Bhfuil dearmad déanta agat ar an méid sin? Admhaíonn tú mar sin é. Feasacht Dé ort, ach céard air a bhí tú ag cuimhniú? Cuimhniú ortsa a bhí mé. Cad air a bhí mé in ann a dhéanamh? Ó, a Chaitríona, tá fógra anseo ag Jim le craoladh. Right, beidh mé leis anois faoi cheann soicind. Céard faoi Vince? Ar chuimhnigh tú air sin? B'fhéidir nach bhfuil Daid amach faoi. Níl tada ráite ag Daniel leis na Gardaí go dtí seo. Go dtí seo? Bhfuil ciall ar bith fanta sa gcloigeann sin a'd? Tá brón orm, a Chaitríona. Ach ní raibh an neart a'm air. Tá muid sáinnithe i gceart anois aige. Dia atá fhios cad a tharlós. Hi Mo. Bhfuil tú ag iarraidh suí linn? Eh, níl, go raibh maith agat. Maith go leor. Cén fáth ar iarr tú uirthi suí linn? Bhuel, sí do chara í. Sí mo chol ceathracha ceart duit a rá. Ó, Ollie, tá brón orm. Cé d'inis dhuit é? Mo, cé eile? Níor baol ar bith ort a rá liom. Bhuel, bhí mé féin ag iarraidh dul i dtaithí air i dtosach. Hi. Cén chaoi a bhfuil sibh? Alright. So, eh, dúirt tú cailleadh nach ea? Chas mé léi thar an deireadh seachtaine ach is beag a bhí le rá aici. Agus, em, dúirt sí tada faoin athair? Níor dhúirt. Bhí mise an-óg ach is cuimhin liom Daid ag dul fiáin. Mar gheall ar leaid eicínt a d'fhág an ailín nó rud eicínt mar sin. Tá an ceart a'd, Mac. Col ceathar le comharsan linn. Ní cuimhin liomsa é sin. D'imigh siad isteach go Gaillimh ach bhí mo dhuine caochta agus ní raibh sé in ann Úna a thiomáint abhaile. Bhí Daid ag obair agus d'iarr sé ortsa dul isteach agus Úna a phiocadh suas. Tá brón orm ach ní cuimhin liom. Bhí canúint Shasanach air. Meas tú bhfuil sé fós thart? Níor leag mé súil ar an bhfear ó shin. Cén t-ainm a bhí air? Jesus! Chuir mé buillí suas ionat, a? Ní chaithfidh tú do sheosamh gan seans. Cén scannal atá ort a chor ar bith? Dul thart mar sin ag caitheamh gunnaí? Tá mé nach mbeadh aon chearc go chóilíní anois ar seo nach. San ní fhaca mise aon chearc sa gcoill seo riamh. Mar a bhfaca tá sin ann. Agus níl aon bhealach le fáil leis an mboc sin ach pilleadh orthu idir an dá shúil ann. Bhuel ní Sionna amháin a mharas tú leis an seanghunna sin mara mbeidh tú cúramach. Óra ná bíodh aon mhí ort. Tá cleachtadh agamsa ar ghunnaí mar thraenáil le seanfhear a bheith. Tá sé seo agam agus tá ceann de na revolvers agus sa mbaile freisin agam ach ag mo dhaideo a bhí sé sin. Bhuel más ea ní bhfaighidh tú mórán gig as anois, mura mhaith. M'anam muise go bhfuil dul amú ort, a mhac, mar ná raibh sé ag obair chomh maith riamh. Ach an oíche mhaith sin. Ní féidir aon mhaith a fháil ann anois, níl. Níl aon truaí faoin domhan ach. Níor cheart go mbeadh ceadúnas ag do leithéid ar chor ar bith. Fergal. Eilish, colainn tine. Ó, brón orm a stór, ach cuimhnigh mé ar rud eicínt. Ní raibh Úna ag ár mbainis. Agus? Mar go raibh sí ag súil. Bhí sí ag súil ag an am céanna is a bhí mise ag súil le Ollie. Yeah, níl mórán idir é fhéin agus Mo. D'inis mé dise go raibh mé ag súil. Ach ní fhéadfadh Naomh Úna a admháil go raibh sí fhéin ina cailín dána. Bhí sí níos óga ná thusa. Is dóigh go raibh faitíos uirthi. Is dóigh. Go háirid nuair a lig an boc sin síos í. Cibé cé fhéin. Caithfidh go raibh aithne a'inne ar an bhfear seo, Fergal. Ar chuimhnigh tú ar ainm an leaid a raibh muid ag caint air? Eilish, tá obair le déanamh agam anseo. Tá aithne a'inne air, tá mé cinnte de. Sea? By dad, huh? Ní raibh aon cheapadh go bhfeicfinn tusa seo ag léitheoireacht agus thú ceaptha a bheith saor ón scoil. Huh? Chan deich tú. Do bheith in áit a suímid ar le cuimhne do chuid smaointe. Cheannaigh mé an leabhar seo i nGaillimh inniu. Faoi mhianacha. Tosaíonn genetics. Ó, mar sin é. Bhuel, os rud é nach mbeidh cosúil le éinne de mhuintir Uí Riain, caithfidh sé go mbeidh cosúil le taobh m'athair. Cibé cé é féin. Ó, an nós mór seans go bhfuil. Shéamais, bhfuil tusa fós i dteangmháil le Dinín? Ó, tá, bhuel, bhuel, cárta faoi Nollaig. Ach an dtuigeann tú, bhí sé sin i bhfad níos sine ná thusa nuair a chuir mise aithne orthu, agus bhí seisean ródhéanach le aithne cheart a chur ar a chéile. Chan fhuil maidir leatsa, nach gearr cháil óg thusa fós. Nach mé féin níos sine ná t'athair agus do mháthairsa. Ach le n-imeacht ama, feabhsóidh rudaí, is cuirfidh sibh aithne mhaith ar a chéile le cúnamh Dé. Mise agus Úna Ní Riain. Ní cheapfainn é. M'anam go gceapann baineadh stangadh aisti sin í féin. Ach féach mise, ní raibh fhios agam ag tíocht nó ag imeacht a bhí mé nuair a sheas Eithne istigh ar an tairseach a'm. Tá an t-ádh ar chomh deas a bheith aici. B'fhéidir go mbeadh mo dhaidsa go deas freisin. Tá 's a'm go mbeidh deirfiúr. Sé sin má tá 's aige go bhfuil iníon aige fiú. M'anam, iomaí fear maith ná raibh. Tá feiceann tú mise, nach raibh an rud céanna agam féin. Ach tá sí ag rá nár fhan ach oíche amháin. Ach cá bhfios di nach ag inseacht bréag atá sí. Breathnaigh ar an mbeirt anall. Is cosúil go bhfuil Donncha fós ag déanamh an-iarracht le Caitríona. Bhuel, ar a laghad tá duine amháin ag déanamh iarracht léi. Tá tusa béasach agus cliste, agus sin é an fáth nach bhfuil Caitríona in ann an dallamullóg a chur ortsa mar atá ar Dhonncha. Tá faitíos an domhain ormsa faoi cad a tharlós. Breathnaigh, tá beagnach seachtain bailithe tharainn. Níl tada déanta ná ráite fós aige. Ní choinneoidh sé sin ina bholg é. B'fhéidir gur cheart dom féin an fhírinne a inse do Vince. Ha? Bhfuil tusa bailí friggin' craiceáilte, bhfuil? Breathnaigh, cuirfidh mise caoi air seo. Gheobhaidh mé bealach eicínt amach as. Hello, sibh. Hi. So, cén uair a bheas Daniel ar ais sa mullach oraibh? Níl fhios a'inn. Ok, bhuel, cheap mé go mb'fhéidir mbeadh a fhios agat, tá sibh ag obair leis. Bhuel, tá i bhfad níos mó le déanamh a'inn seachas bheith ag caint ar dhaoine. Bhuel, tá difríocht mhór idir a bheith ag caint ar dhaoine agus a bheith ag cur tuairisc fear a ionsaí, tá mé a cheapadh. Ceart agat, ach ní fhaca muid Daniel. Ach tá mé cinnte go bhfuil sé togha. Bhuel, bhuel, bhuel. Nach deas compóirteach atá sibh a bhreathnú. Bhuel, is cosúil go bhfuil biseach tagtha ortsa. Tá mé ag feabhsú liom. Tá mé cinnte go mbeidh áthas ar Chaitríona agus ar Dhonncha é sin a chloisteáil. Caithfidh sé go n-airíonn siad uathu mé sa raidió. Nó b'fhéidir nach n-airíonn. Bhuel, a Fheargail, ní fhéadfadh rudaí a bheith chomh dona san Iodáil. Níl. Conas atá an cailín beag? Ó, muise, tá sí thar cionn buíochas le Dia. Is maith sin. Ní bhíonn sí i bhfad ag fás suas, an mbíonn? Bhuel, muise cad é féin, a Fheargail, níl tú ag déanamh aon bhréag duitse, níl tú sin. Sin í an rud is tábhachtaí i mo shaol faoi láthair, sís. Is iomaí a chaith mé isteach sa bpríosún ag déanamh imní fúithi. Bhuel, tugadh an-aire di nuair a bhí tú imithe. Ó, dheabhal, tá's a'msa go tugadh, tá's a'm sin. Is beidh mé faoi chomaoin go deo ag Máire, Peadar agus Bernie mar gheall ar an méid a rinne siad. Ach, mar sin féin, tá tuismitheoir ag teastáil ó chuile pháiste, tá sin. Tá. Tá do modus operandi oibrithe amach agam, Daniel. Bhuel anois. Tá. Níl tuairim agam céard faoi atá tú ag caint. B'fhéidir go bhfuil tú in ann an ceann is fearr a fháil ar Dhonncha agus ar Chaitríona. Ach ná ceap gur féidir an rud céanna a dhéanamh liomsa. Tá mé ligthe síos agat. D'iarr mé ort aon rud a bhí agat maidir le muintir de Búrca a roinnt liom, nár iarr? Ach níl tada ar eolas agam fúthu. Tharraing Vince amach as an togra mar chuir a bhean chéile brú air. A bhuíochas do blackmail. Ach níl an togra ag dul ar aghaidh anois, an bhfuil? Agus nach in é a bheidh uait? Cén difríocht a dhéanann sé cé chomh éirigh liom stop a chur leis? Déanann sé difear mór má fhaigheann Ríona amach faoi cé chomh maith is a réitíonn a deartháir is a leasmháthair le chéile. Ach níl baint ar bith ag Ríona leis an scéal. Níl. Ach níor mhaith liom go ngortófaí í. Agus beidh sí ag fulaingt má fhaigheann Vince amach faoi. So céard tá tú a rá? Coinnigh do bhéal druidte fá dtaobh daofa. Agus ná ceap nach mbeidh spéis ag aon duine eile sa talamh sin. Ach níl aon duine ag caint faoin talamh sin anois. Ach cá bhfios nach mbeidh sa todhchaí? B'fhéidir gur chóir duit féin é a cheannacht. Beidh tú in ann codladh na hoíche a fháil ansin agus fios agat nach dtiocfaidh éinne ar Anne Marie go brách. Le go bhfuil mo dhuine cuid as i gcónaí. Bhí sé brostach chuid fá réidh leis sin, shílfeá. Díreach mar a fuair tú réidh le do bhean chéile. Go ndéana Dia trócaire uirthi. An sclíteach. Go raibh maith agat, a Bhernie. Bhfuil 's agat fhéin ach tá ríméad orm nach bhfuil an teannas mór sin eadrainn níos mó. Mise freisin. Ach bhí go leor brú orm ag an am agus tháinig go leor rudaí aniar aduaidh orm. Choinnigh mé a'm féin iad, seans. Á, thuigfinn duit, a stór. Breathnaigh, tá's agat gur féidir leat aon chineál fadhb a phlé liomsa má tá tú ag iarraidh. Tá's. Ach níl 's a'm an nglaofainn fadhb air ach an oiread. Tháinig sé uilig sa mullach orm. Is bhfuil chuile shórt socraithe síos anois, an bhfuil? Tá. Bhí, eh, dtuigeann tú, em, tá mé ag siúl amach le duine eicínt. Eh? Ó, diabhal, a Bhernie, a stór. Nach dea-scéal é sin, nach é sin? Huh. D'fhéadfadh é sin a bheith inste dom, d'fhéadfadh sin. Bhuel, ní raibh sé chomh héasca leis sin. Bhuel, tá, em, níl 's a'm cén chaoi a n-oibreodh rudaí amach eadrainn. Mar gheall ar dhaoine eile is chuile shórt ab ea, na gasúir? Sea, rud eicínt mar sin. Bhfuil 's agat fhéin, a Bhernie, tá dhá chroí a'm duit. Go bhfuil fear eile faighte agat. Fada go gcasfaidh mé leis. Bhuel, tá muid ag iarraidh rudaí a choinneáil ciúin faoi láthair. Bhuel, tá, mar gheall ar na cúraimí atá orainn. Bhuel, ormsa. Ó, tuigim do chás, a stór. Focal ní thiocfadh amach as mo phluic ní thiocfadh sin. Go raibh maith agat. Tá sé go deas a bheith in ann a rá le duine eicínt. Go raibh maith agat. Is é seo Mhaidhc. Bíonn sé deacair rud eicínt a choinneáil faoi rún. Tuigim. Tá's a'm cé chomh dian is a bheadh Deaide. Dá mbeadh 's aige faoi seo bheadh sé ina mhíle murder. Cad sin? Cé aige atá 'fhios? B'fhéidir go nglacfadh sé leis théis píosa. B'fhéidir. Ach bheadh sé do mo cheistniú faoin athair. Úna. Ní dhearna sé. Tá sad. Éigniú ort. No. Oh. Mhaighdean. Buíochas le Dia. Ní dhearna. Mac, rinne mé botún, sin an méid. Déanann muid uilig botúin. Táimse ag iarraidh dearmad a dhéanamh ar mo chionsa. Bhuel. Right, well, fuck Maggie. Níl fiacha orm ceist a chur goidé raibh sibh ag caint fá dtaobh de. Oh, John Joe, ná labhair liom. Tá's a'm gur ar mhaithe liom atá siad ach tá orm a chur soir leis na ceisteanna seo ar fad. Goidé a déarfá anois dá rachadh an bheirt againn isteach ag an phictiúrlann agus b'fhéidir go dtógfadh sé d'intinn de rudaí. Le cúnamh Dé, beidh muid in ann dhul i bhfad níos faide ó bhaile ná ag an pictiúrlann. Má fhaighimse an transfer seo. Cá huair a gheobhaidh tú scéala fá dtaobh de? Go luath, tá súil agam. Páid agus Ráid ag tíocht. Faigh amach leabharlann agus pionta agus braon brandy agus eile. Shílfeá a Shéamais go bhfuil go bhfuil an-ghiúmar ort inniu. Tá. Mhair mé sin up to now. Ó, trap ab ea? Óirí, ní hea. Ní fiú do theach mallacht na trapanna céanna. Chuir sé go croí ar mé chuile phlean ar an master go cinnte orm. Agus ansin rinne tú Billy the Kid iad féin. Chuir mise telegram aige, idir an dá shúil. An ea le fáil réidh leis an mbuachaill sin. Is é Shéamuis, ná bí ag plé leis an ngunna sin agus braon caite agat, a? Níl ach ola imní duit, a dheartháir. Amach mo leabharlann ann. Ní údar maith go mbeith é seo bíodh fhios agaibh. Dún do chosa ar a chéile thusa. Nach bhfuil do chuid sicíní slán sábháilte anois, nach bhfuil? Ó, do leithéid mo cheann. Bernie, d'fhéadfá a inseacht dom cé é féin ar aon chuma. Ó! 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 Evan, céard é sin a'd? Gunna. Is cé thug dhuit é? Thug Rónán dhom ag an scoil é. Breathnaigh, tá 'fhios go maith nach maith le Mamaí thú a fheiceáil ag spraoi le gunnaí. Evan, Anois, tar amach. Ach. Ní maith liom gasúir a fheiceáil ag spraoi le rudaí mar sin. Breathnaigh, beidh sé chomh maith agamsa Réiltín a dhúiseacht is í abhaile is dóigh. A bhí maith mé. Ach caithfidh mé. Beidh Réiltín scrúdtaí, beidh sin go mór mhór théis a bheith ag an trá. Caithfidh go líb. Bhuel, ní miste liomsa, más cuma le do mháthair é. Ní anocht, Evan. Ní óstán dá riocht ag Mícheál bíodh 's a'd. Ach níl aon ghunna ag Réiltín. Ceart go leor mar sin. Yes. Agus níor thug sí aon tuairim dhuit faoi cé hé fhéin? Níor thug. Agus anois, tá sí imithe ag scannán, ar nós nach bhfuil tada tar éis tarlú, agus chuile dhuine eile bun os cionn ag an scéal. Ah bhuel, tá mé cinnte go bhfuil briseadh ann. Sure, nach bhfuil muid uilig ag crá le ceisteanna. Ní féidir liom neamhshuim a dhéanamh den scéal. Bhuel, Eilís, ar dhúirt Fergal leatsa, bhuel, cé chomh gafa le Mo? Níl sé ag iarraidh labhairt faoin méid atá tarlaithe. Caithfidh sé go bhfuil sé idir dhá stól ceart, a? Mo, faoi chúram proifisiúnta agus, bhuel, fios maith go bíneachtaí. Sílim go bhfuil sé buartha go ndeachaigh sí go hÁth Luain gan cead. Is dóiche nach bhfuil sé go léir cás mar seo a láimhseáil. Ach cá pléifeadh sé liom é? Ní bheinn leath chomh buartha. Breathnaigh, tiocfaidh muid tríd seo. Fan go bhfeicfidh tú. Tabhair faoi le Gael Linn. Gradaim Cheoil TG4 2007. Buaiteoirí na bliana seo, Liam Óg Ó Floinn, Fiachna Ó Mongáin, Paddy Cronin, Jim McGrath, Darragh Bán Mac Donncha, Ciarán Mac Mathúna. 10 mbliana ar an bhfód i mbliana, Gradam Ceoil TG4 2007. Ag tíocht chugaibh ón Opera House i gCorcaigh, Dé Luain ag leathuair théis a 9 ar TG4. Tá MPH thar n-ais! Léirmheasanna ar charranna luachmhara láidre. Bí réidh don luas, MPH, Dé Luain ag a leathuair tar éis a 7 ar TG4. You're looking stressed. Got the posh foodies from the next cloud coming to dinner. Eat out a lot, do they? The only thing that woman ever makes is restaurant reservations. I really don't think this is going to waggle her wings. Panic not. My secret ingredient, garlic and herb filly. Smother the salmon with cool, creamy filly. Top with breadcrumbs and bake. We've nearly eaten half of it. We'll tell them it's nouvelle cuisine. Cooking with Philadelphia, a little taste of heaven. Many women are likely to suffer from thrush at least once in their lives. It can be caused by stress, hormonal changes, or even antibiotics. But the good news is that thrush can be treated easily and effectively and you won't need a prescription. However, it's important not only to soothe the irritating itching, but also treat the cause of the infection internally. Ask your local pharmacist for the best treatment for thrush. If you're unsure whether or not you have thrush, consult your doctor. Sponsored by Bayer. Like huge savings. You'll love 60% off this electric reclining corner group. Like style. You'll love this stylish leather twin recliner. Like value. Love three years free credit with no deposit. Like sofas, love read. When I was a kid, about half past three, my mama said, Daughter, come here to me. Said things may come and things may go, but this is one thing you ought to know. It ain't what you do, it's the way that you do it. Ain't To help your kids enjoy the benefits of omega-3, we've added it to Dawn orange juice. Ain't what you do, it's the way that you do it. Dawn Benefits, delicious juice with all the benefits squeezed in. Results. Discover the anti-wrinkle power of Retinox in a light foundation with a touch of color for instant illumination. Retinox Illuminateur from Rock. Now Glade freshness and a color-changing light, only from Glade Light and Scent. Plug it in, plug it in. The long-lasting freshness of a plug-in air freshener, the fun of a color-changing light show. Plug it in, plug it in. Use any of your favorite Glade fragrances, plug it in and enjoy. Freshness day and night. Freshness with the light. Plug it in. Plug into freshness and see the light. Plug it in, plug it in. New Glade Light and Scent. SC Johnson, a family company. Ar Anam Nocht an tseachtain seo, scéal na bpríosúnaí a cuireadh go Frongoch théis Éirí Amach na Cásca. I ngan fhios dhób féin, leag rialtas na Breataine bunchloch stát nua nuair a thug sé deis do na príosúnaigh seo cruinniú le chéile. Anam Nocht, Frongoch, Coláiste na Réabhlóide, Dé Céadaoin ag leathuair théis 9 ar TG4. The folks I met in dear old Galway town. I'll not forget the Ar an gclár saoire na seachtaine seo beidh Seán Cuddy ag dul linn agus in éindí leis an iomaitheoir deireanach Regina McDermott. Bí linn do chlár saoire Dé Céadaoin ag leathuair théis 10 ar TG4. Tabhair faoi le Gael Linn. Cén deamhan ún atá ortsa? Tá an áit cartaithe ó chéile agat. Céard tá tú a chuartú? Tá mé ag cuartú mo revolver. Bhí sé sin aréir. Á, ag an diabhal go raibh tú féin agus an revolver céanna, cuma ná caoi ar an teach ón lá a dtáinig sé isteach ann. Ó mhac na bitse tá sé curtha i bhfalach agat. Breathnaigh anois, cuir do shrón romhat agus fáigh, agus ní dheachaigh mise i ngar ná i ngaobhar dó, bíodh a fhios agat. Chóilín, éirigh as do chuid friggin bréaga agus tá mé a rá leat. Nach bhfuil mé a rá leat nach bhfaca mé an gunna sin beag ná mór. Tá sé curtha in áit eicínt agat. Agus mara bhfaighidh mise é sin ar ais, bhfuil 's agat cad tá ag dul a tarlú? Sé an bás céanna a gheobhas do chuid sicíní agus a fuair an friggin sionnach. An gcaithfidh mé a rá leat arís agus arís eile nach bhfaca mé chor ar bith? Cén sórt fuadar atá anois fút? Cén chaoi a bhfuil tú? Bhí tú imithe chomh luath ar maidin go raibh faitíos orm nár ith tú bricfeasta. So tá muffins agus caife úr anseo a'm. Go raibh maith. Agus rinne tú dearmad ar seo freisin. Ó, caithfidh mise a ghabháil anois. Ok, slán. Cúpla maid. Ó, bhfuil Cam ag dul ag an disco sin ar deireadh seachtaine le Lee? Is dóigh. Tá 'fhios a'd na rialachaí. Tá. Slán. Slán. Ar a laghad, tá sé ag glacadh sách maith le scéal Mo. Tá. Rinne Úna cinneadh an-deacair. B'fhéidir gurb in an fáth nár chuir sí mórán suim riamh in Holly. Seans gur chuir sé a hiníon féin i gcuimhne di. Is dóigh go bhfuil an ceart a'd. Níl sé sláintiúil nach labhrann sí faoi. Tá taithí a'dsa labhairt le daoine faoina gcuid fadhbannaí. An labharfadh tú léi? Is oibrí sóisialta mé, ní síceolaí. Tá 'fhios a'm ach d'fhéadfadh triail a Tá brón orm. Ach ní fhéadfaidh. Tá cruinniú agam agus caithfidh mé ullmhú dó. Fergal? Sea? Póg? Yeah, yeah, tá mé fós anseo. Ó, go raibh maith agat. Ed, Daniel McLaughlin, Ros na Rún. Yeah, go maith, go raibh maith agat. Ed, cuimhin leat an talamh sin sa gCoill a raibh an raic uilig faoi? Bhuel, bheadh suim agam féin é a cheannacht. Tá's a'm, ach tá suim ag go leor daoine san áit sin fós. Is caithfidh mé bogadh ar aghaidh go luath. Right, déan é sin. Ok, beidh mé ag caint leat. Ollie? Ar cheart duit a bheith ag traenáil? Yeah, tá mé ag dul ann anois, bhí orm buidéal uisce a fháil. Ollie? Ollie, mhusla Dia go bhfuil tú ansin fós, a stór. Sin é do fón credit. Ah, thanks, a Mháire. Bhí mé díreach ag dul a chur isteach i leabhar na gcuntas nuair a chonaic mé foclóir na gcuntar ort. Leabhar na gcuntas? Sea, sea, cuntas an teaghlaigh. Ollie, tar liomsa. Anois! Is deireanach é do chuid cócaireachta a bheal Donncha. Dún do bhéal, a shlíomadóir lofa. Seachain do theanga, a chailín. Tá tú féin agus an conúisín sin ina ndóthain trioblóide. Is cad tá tusa ag dul a dhéanamh faoi? Níl mé cinnte fós. Ach smaoineoidh mé air. Tú féin a tharraing é seo ort féin, bíodh a fhios agat. Ó ní hea, a Chaitríona. Ach is tusa a tharraing ort féin é. Fergal! Fergal! Sea. Rug mé air ag cur rudaí ar chuntas an teaghlach sa siopa. Ollie, ní féidir leat é sin a dhéanamh. Tá brón orm. Imigh leat. Labhróimid faoi seo ar ball, Ollie. Agus dá mba mise thusa, ní bheinn buartha faoi Lena a phiocadh amach an dioscó. Ach. Imigh! Fergal, tuigim go bhfuil tú cruógach, ach caithfidh tú am a dhéanamh do do mhac féin. Tá's a'm. Tá brón orm. Má tá mé in ann aon rud a dhéanamh le tacú leat, níl ort ach é a rá. Níl. Níl mé in ann tacú le m'fhear céile ná le mo dheirfiúr. An t-aon rud is féidir leat a dhéanamh ná a bheith ann d'Úna. Tá mé in ann di, ach ní labhróidh sí liom. Ó, sorry, ach bhí an doras oscailte. Tá tú ceart, a Shéamais. Feicfidh mé ar ball thú. Slán, a Shéamais. Slán, a dheirfiúr. Bhuel, anois a Fhergal ach níl mise ag iarraidh a bheith ag cur isteach ort ach sé fáth a bhfuil mé anseo ná bhí mé ag caint le Móin é. Ó? Agus d'inis sí dhom faoi, thosaigh sí ag caint agus d'inis sí dhom faoin méid atá ag tarlú faoi láthair le faoina máthair chuile shórt. Ha, tuigim. Mar is ea, tá foghlaim sin seo anois a dtuigeann tú, tá an-cheann go deo agamsa ar an gcailín sin. Gearrchaile óg fuinniúil í sin, a bhí chomh luath leis an ngiorria a Mhárta. Ach tá pus síos go talamh anseo. Ag iarraidh an chrois sin a iompar léi féin. Baineadh geit mór aisti, a Shéamais. Tógfaidh sé tamall uirthi, ach tá gach tacaíocht aici anseo. Bhuel, ar ndóigh, breá rud é sin a chloisteáil ach b'fhéidir nach mbeadh an chrois leath chomh trom a seasfadh a máthair taobh thiar di. Tiocfaidh modh thríd. Ná bíodh imní ort. Bhuel, ar ndóigh, tá a fhios agam é sin go maith. Tá an-trua go deo agamsa don chréatúirín an bhfuil a fhios agat. Bím ag tiomáint nuair a ghlaoigh tú. Níor theastaigh uaim an dlí a bhriseadh. Tá brón orm, tá custaiméir i ndiaidh siúl isteach. Cuirfidh mé scairt ort ar ball. Ok? Slán, slán. Shílfeá nach leá shuim i do bhéal. Agus shílfeá go mbeadh níos mó ar intinn s'agatsa gan a bheith ag déanamh buairimh fúmsa. Ar smaoinigh tú a thuilleadh faoin talamh sin a cheannacht? B'fhéidir. Cad é a dhéanfadh tú leis? Fort Knox a dhéanamh dhó le balla mór timpeall air sa dóigh nach dtiocfaidh éinne ar Anne-Marie riamh? Nó b'fhéidir go bhfuil tú ag iarraidh í a fháil? Seans go mbeidh tú ag tochailt chuile orlach den áit dá lorg. Don uair dheireanach, inis dom cá bhfuil sí curtha agat. Ba bhreá liom, Daniel. Ach ag Dia atá a fhios cad é a dhéanfá leis an eolas sin. Mallacht Chromail ort, a Shéamais! Céard sa diabhal atá uaitse? Bhí Séamus istigh liom níos túisce. Tá sé buartha faoi Mo. An bhfuil anois? Agus is cinnte nár dhúirt tú leis aire a thabhairt dhá rath féin. Tá imní orm féin freisin. B'fhéidir gur chóir dhuit iarracht níos fearr a dhéanamh léi. Iarracht níos fearr a dhéanamh léi? Níl sí ag iarraidh baint ná páirt a bheith aici leis an tsáirsint striapach Ní Riain. Sin a ghlaoigh sí orm. Úna, céard is féidir liom a dhéanamh? An fhírinne a insint? Ab in é atá uait? Bhfuil tú craiceáilte, bhfuil? Táimse agus Eilish díreach tosaithe ag tarraingt le chéile i gceart arís tar éis na blianta caite a'msa á seachaint. Tuigim é sin, ach tá sé seo an-dheacair ormsa freisin. An tú in ann cuimhneamh ar dhuine ar bith eile riamh seachas ort féin? Is ar Mo atá mé ag cuimhniú. Agus céard faoi Eilish? Agus Ollie? Céard fúb sin? Cé mhéad uair a bhfuil sé sin ráite a'm leat? Coinnigh do bhéal dúinte agus dírigh isteach ar do bhean is ar do mhac. Fág d'iníon fúmsa. Tá sé de cheart aici a fháil amach gur mise a hathair. Bhfuil tú ag éisteacht le focal ar bith atá mé a rá? Hey, b'fhearr dhom imeacht. B'fhéidir go bhfeicfí muid. Ach an gciall anocht tá? Tá seans go bhfeicfidh. Athair! Athair! Ó, Dia ár réiteach. Dul le go bhfaca sí sin. Ní dhearna é. Dia dhaoibh. Ah, Máire. Deir nach bhfuil sibh an-chróga sa gcaife inniu, a Bhernie. Bhuel, tá chuile dhuine i dteideal briseadh, a Mháire. Bhí ceist á cur agam ort, a Athair. Right. Eh, foc mag, yeah. Anois, cad is féidir a dhéanamh duit? Bhí mé ag iarraidh labhairt leat faoin Aifreann anocht, a Athair. Right, abair leat. Bhuel, a Athair, tá na múinteoirí ag iarraidh ar na gasúir pictiúir atá tarraingthe acu a chrochadh ar na ballaí sa séipéal anocht. Ó, tá 's agam, yeah, bhíodar ag labhairt liom mar gheall air. Bhuel, feictear dhomsa, a Athair, gur cheart duit sin a fhágáil go dtí an tseachtain seo chugainn, nuair a bheadh Aifreann na Cásca thart agus chuile shórt. Ah, no, beidh sé go diail. Is dóigh go mbeadh sé ana-dheas agus cuirfidh sé ana-mhór leis an tsearmanas. Bhuel, ceart go leor, ar ndóigh, a Athair. Ní raibh mé ach ag iarraidh t'aird a tharraingt air, an bhfuil 'fhios a'd, ar fhaitíos nach raibh tú ar an eolas faoi. Right, ok. Agus, a Athair, bhí Bean Uí Dhomhnalláin ag iarraidh ceistín bheag eile a chur ort freisin. Ó, céard é siúd chor ar bith, dúirt sí, eh, eh, eh. Bhuel, cad é mar a d'éirigh leat? Ní bhfuair mé an transfer. Tá mé tar éis bheith ag caint leis an super. Tá mé buartha duit. Is dóigh go bhfuil díomá ort, an bhfuil? Bhuel, tá agus níl. Is maith liom bheith ag obair anseo i Ros na Rún, bhfuil 's a'd? Is ndáiríre sé an t-aon fáth go raibh mé ag iarraidh imeacht ná mar go raibh faitíos orm go rachadh Mo amach fúm. Agus anois? Anois níl 's a'm céard ba cheart dhom a dhéanamh. B'fhéidir gurb é an rud is fearr ná dá n-imeoinn liom. Ara fuist. Le ham, tiocfaidh biseach ar rudaí idir tú féin is Mo agus dhéanfaidh maidin mhaille dearmad den scéal seo uilig is thig leat leanstan ar aghaidh le do shaol. An níl a dhath le ceilt agat níos mó. Bhuel, níl sé sin fíor, go baileach. Tá rud eicínt eile a chaithfeas mé a inseacht dhuit. Right, Úna. Abair leat. Tá athair Mo ina chónaí anseo i Ros na Rún freisin. Cé? Fergal. Fergal? Cén Feargal? Feargal. Fear Éilis? Do dheartháir céile? An bhfuil fhios ag Éilis fá dtaobh de seo? M'anam muise nach bhfuil fhios. Agus ag duine ar bith eile? Níl fhios. Agus níl mé ag iarraidh go bhfaighidh aon duine amach faoi seo, John Joe. Tá scéal sách dona agus sách casta gan Eilís a ghortú freisin. Bhfuil fhios ag Feargal gur é athair Mhó? Tá's aige. Raibh sé ag dul amach le Éilis an t-am sin? Bhí. Slí dar cé Fan go dtí go mbeidh mise réidh leis. John Joe, stop! Ní thig leis fáil ar shiúl leis seo. Breathnaigh, sé an t-aon fáth gur inis mé dhuit ná mar nach dteastaigh uaim go mbeadh rún ar bith eadrainn, ariamh. Úna, ach bhfuil fhios ag. Ach tada. Tá an fhírinne ar eolas anois agat. Más toil é, geall dhom nach ndéarfaidh tú focal le Fergal. Ná le haon duine. All right, bhuel, geallaim duit. Damn air! Hi. Bhí mé ag súil le John Joe. Úna, tá 'fhios a'm go bhfuil tú do mo sheachaint. Níl mé. Tá. Úna, níl aon gá go mbeadh náire ort os mo chomhairse. Tá 'fhios a'm é sin. Ó, bhuel, Éilis, cad é mar tá tú? Maith, John Joe, agus tú féin? Bhfuil muidinne réidh le dhul fá choinne an phizza sin a raibh muid ag caint air? Yeah, Eilís, tá brón orm ach bhí muid ar tí a dhul amach. Tá an t-ádh ort, Úna, go bhfuil John Joe a'd. Tá 'fhios a'm. Táimid ar fad buíoch dhuit, a John Joe, as ucht na tacaíochta a thug tú go Úna le tamall. Faraor, ní bhféadfainn an rud céanna a rá faoin mbacach a d'fhág í nuair a bhí sí torrach. Dá dtarlódh sé sin dhomsa, agus gan Fergal a bheith a'm, bheinn ag iarraidh fear cosúil leatsa le tacú liom. Sea, níor tharla sé duit, Éilis. No. Casadh an fear ceart orm, buíochas le Dia. Deas sin. Éist, bhfuil muid ag dul fá choinne an phizza sin, tá mo bholg ar mo dhroim. Bhfuil fhios aici céard é fhéin? Ach feicfidh mé thall ann sibh ar ball. Caithfidh mé dul abhaile ar dtús, ach ní bheidh mé i bhfad. Right, bhuel, bhí sé maith ag imeacht. Caithfidh mé casadh le Jim. Beidh mé ar ais níos deireanaí though. Ok, sure. Fan mise anseo go dtiocfaidh tú ar ais. Beidh mé romhat mar sin, ok. Chuirte mé an teach ó bhun go barr. Má tá aon ní déanamh d'fhéadfadh. Is tú fhéin is ciontaí a Chóil. Agus ansin thú cuir an milleán ormsa. Mac Dé oraibh. Nach bhfuil mé théis a rá leat gur cuimhneach liom ag cur an friggin rud isteach sa bpress aréir. Gheobhaidh tú rince leis an bpost sin tart. Sin an rud is lú atá ag cur imní orm. Is an buaiceach go raibh an Rhino suas na laethanta seo. Yeah, bhuel, tá sé i bhfad níos tuisceanaí ná so. Breathnaigh isteach. Meas tú ceart an lascaine a thabhairt di, ó tharla gurb í do mháthair í? Come on, Mo, níl mé ach ag magadh. Yeah, bhuel ní cúis magaidh é, alright? Breathnaigh, tá mise ag dul siar ag glanadh an leithris. Oh, come on, ná himigh. B'fhéidir nach bhfaca sí tip im muna bhfuil tusa anseo. Imigh slowly. Chonaic tú fhéin í. Ghread sí léi an soicind is a leag sí dá súil orm. Ach caithfidh tú iarracht eile a dhéanamh léi. Ní hé an áit ceart. Agus tusa faigh margarita nó rud éicint sciobtha ag Beo's, imeoidh muid. An Éilis. An raibh sibh i bhfad ag fanacht liom? Ní raibh. Bhí mé ag smaoineamh agus mé ar mo bhealach anseo go mbeadh sé go deas dul amach le béile ceart am eicínt. An cúigear againn. Cúigear? Yeah. An triúr againne, Mac agus Fergal. Bhuel, leis na huaireanna oibre atá ag Mac agus ag Fergal, bheadh sé deacair sin a eagrú. Nach mbeadh? Seans go bhfuil an ceart agat. Tá Fergal go mór faoi bhrú na laethanta seo. Céard faoin t-amhránaí? Ní bheadh sé féaráilte an bheirt acu sin a fhágáil amuigh as, mbeadh? Is dóigh. Beidh Sarah anseo i gceann leathuair. An mbeidh sibh ceart go leor go dtí sin? Yep, beidh mé togha. Maith thú. Bhuel, maith thú Séamus Mhicil Tom. Anseo atá tú. Ó, hi, a stór. Tá dinnéar réitithe agam sa mbaile. D'éirigh mé buartha nuair nach raibh tú ag freagairt do fón. Ó, tá brón orm. Caithfidh sé go raibh ar silent é trí thimpist. Céard tá ort, a chroí? Tá tú in ísle brí le cúpla lá anuas. Bhfuil tú tinn? Ó, tá mé togha i ndáiríre. Níl tú togha. Inis dom, céard é fhéin? Níl ann ach go bhfuil mé tuirseach, Vince, sin an méid. Bhfuil mé in ann aon rud a dhéanamh dhuit? Yeah. Fan liom píosa. Caithfidh gur thóg mo scanradh ailse féin go leor asat. Bhí tú chomh buartha fúmsa gur chuir tú do shláinte féin i mbaol. Tá sé mar a bhfuil a gunna caillte aige. Ó, Séamus bocht. Bhuel, d'fhéadfá fucking comedy a dhéanamh ar an bheirt sin. Cé mar atá sibh? Go breá. Ceart. Cad é bheas agaibh? Pionta domhsa le do thoil agus díon tí ar bith? Yeah! Yeah, mo sin eile. Tá Daniel ag coinneáil súil ghéar orainn ó tháinig muid isteach. Ná bac leis, a stór. Tá an fear sin ait. Nach é Tara atá ag breathnú te, ha? Feicfidh do leaba roinnt aicsean fós anocht, cheapfainn. Bhuel, is mór an truaighe é nach bhfuil aon duine eile aige le grá nó cairdeas a thabhairt dó. Déanfaimid an rud criostúil. Daniel! Bhfuil tú ag iarraidh suí linn? Go raibh maith agaibh, ach beidh deoch an dorais agam asam féin. Bhfuil agat fhéin, Jim? Tá tusa i bhfad, i bhfad, i bhfad ródheas, caití. Anois, Bernie, tar anseo, nite agus triomaithe, bíodh sé. Go raibh maith agat. An mbeidh gloine fíona agat? Ah, bhuel, sea nach mbeidh. Tá Cóilín fágtha thíos ag tabhairt aire Réiltín dom. Bhí sé chomh maith dul síos. Ó, bhuel, ceart go leor mar sin. Bhfuil sé alright, bhfuil? Yeah, tá. Bernie, cad tá ag cur as duit? Ná habair liom. Ná habair liom go bhfuil tú féin is é tite amach cheana féin. Níl. Right, bhuel, tá sé cur mé ag iarraidh labhairt faoi. Rud eile, Bernie, tá mé le trust. Bhí, fan. Tá súil agam má insim é seo dhuit nach n-athróidh sé an tuairim atá agat dhíom ach, bhuel, caithfidh mé inseacht do dhuine eicínt. Cén fáth nach n-athródh? Ní fhéadfadh rudaí a bheith chomh dona sin. Faoin mboyfriend nua seo atá a'm. Ó, anois a Bhernie, ní gá tada a inseacht domsa faoi sin. Mara bhfuil tú ag iarraidh, dúirt mé sin cheana leat. Bhuel, eh, sé David atá ann. Cén David? An t-athair David. Bhí 'fhios a'm nár chóir dom é a inseacht dhuit. No, tú ceart go leor. Bhain tú geit asam, sin an méid. Bernie, ní bheimse ag tabhairt aon bhreithiúnas ort, ní bheidh mé sin. Is ní inseoidh tú do dhuine ar bith. Ar m'fhocal. Fan liomsa anocht. Bhéarfaidh mé síob chun na hoibre duit ar maidin. Ó, ba bhreá liom é, ach ní fhéadfaidh mé. Sure, tá sé socraithe le Dad cheana féin. Ó, scantar é sin é. Come on! Right. Well. Ah, glaoigh ar maidin agus Agus beidh Ros na Rún thar n-ais anseo ar TG4 arís oíche Dé Máirt agus Déardaoin seo chugainn ag a leathuair tar éis a 8. Ná déanaigí dearúd go mbeidh Comhrá le feiscint anseo ar TG4 níos deireanaí ag a 25 chun a haon agus díreach roimhe sin tuar na haimsire. Ach fanaigí linn mar go bhfuil fíorscéal ag teacht fé cheann cúpla neomat. Sin sin. Tabhair faoi le Gael Linn. Fanaigí inár dteannta anseo ar TG4 mar go bhfuil Caoineadh na Maighdine, fíorscéal, ag teacht i ndiaidh na bhfógraí. Here we go. Light it up. He got Jason, check it out. Body moving, body moving, body moving, we be body moving. Get a pimped out ride. Sraith faisnéise a fhiosraíonn cúlra na feallmharuithe a mharaigh cuid de na daoine ba stairiúil sa 20ú aois. An tseachtain seo, polaiteoir Meiriceánach, duine de chlann iomráiteach agus bhí sé ina phríomh-aire i rialtas JFK. Séideán Staire, Robert Kennedy, Dé Sathairn ag a ceathrú théis a 7 ar TG4.